En la vasta bóveda celeste, donde cada signo es un reflejo de una fuerza arquetípica, Virgo se alza como la encarnación del perfeccionamiento, de la nobleza silenciosa que no necesita proclamarse para ser reconocida. Su orgullo no es el estrépito del ego que busca aplausos, sino el pulso sereno de quien sabe que su esencia es orden, precisión y propósito. Es el orgullo de pertenecer a una estirpe de almas que no se conforman con la mediocridad, que buscan incansablemente refinar, purificar y elevar todo lo que tocan. El linaje astral de Virgo se alimenta de la conexión íntima con la tierra y con el ritmo secreto de la naturaleza, llevando dentro de sí el legado de la diosa que ciega, que separa lo útil de lo inútil, lo verdadero de lo ilusorio. Este orgullo no nace de la soberbia, sino del reconocimiento interno de que su mirada detecta lo que otros no ven, que su capacidad de análisis es un don que puede cambiar destinos. Cada gesto, cada palabra, cada obra que sale de sus manos es un testimonio silencioso de su estándar interno, de su disciplina y de su compromiso con la excelencia. Ser de Virgo es llevar una brújula interna que siempre señala hacia la dirección más pura, incluso cuando el mundo se entrega al caos. Es caminar por la vida sabiendo que la fuerza no reside en dominar a los demás, sino en dominar las propias sombras, en convertir la duda en claridad y la confusión en estructura. Este orgullo se manifiesta en el poder de construir sin que nadie lo note, en la satisfacción íntima de ver cómo, gracias a su intervención, las cosas encajan y el universo recupera un poco de su armonía perdida. Virgo carga con la conciencia de que la perfección absoluta no existe en el plano material, pero eso no lo detiene, al contrario, ese horizonte inalcanzable es su motor. Sabe que su tarea no es llegar, sino avanzar, y en ese avance constante se encuentra su dignidad. Su orgullo nace de la certeza de que su trabajo, aunque a veces invisible para otros, es indispensable, como las raíces que sostienen a un árbol majestuoso y que nadie ve. En el gran tapiz zodiacal, Virgo es el hilo fino que une las partes, el tejido que da forma y coherencia a la obra. Su orgullo se alimenta de la integridad, de la precisión de sus actos, de la coherencia entre lo que piensa, siente y ejecuta. No necesita que lo aplaudan para saber que es valioso. El verdadero reconocimiento está en su propia conciencia, en saber que ha hecho lo correcto incluso cuando nadie más lo entiende. Esta fuerza interna lo convierte en un guardián de los detalles, en un arquitecto del orden, en un alquimista que transforma lo cotidiano en algo extraordinario. El orgullo de ser Virgo es la serenidad de quien sabe que no vive para impresionar, sino para mejorar, que cada día es una oportunidad de servir a un propósito más alto, de aportar belleza y precisión al mundo. Y es también la inquebrantable convicción de que su luz, aunque sutil, nunca dejará de brillar en la gran sinfonía del cosmos. En lo profundo del espíritu virginiano, existe una fuerza silenciosa que no depende de comparaciones, pues su valor no se mide en relación a otros, sino en la fidelidad a su propia esencia. El orgullo de ser de Virgo es un juramento tácito con la integridad, una lealtad inquebrantable hacia la verdad que se descubre en las pequeñas cosas, donde otros solo ven rutina. En su interior se enciende un fuego sereno que impulsa a perfeccionar cada instante, no como una obsesión, sino como un acto sagrado de respeto hacia la vida misma. Este orgullo se alimenta de la capacidad de mantener la calma cuando el mundo se tambalea, de sostener el orden cuando los cimientos tiemblan. Virgo entiende que no hay gloria más alta que la de ser la roca firme en medio de la tormenta, el punto de referencia al que todos miran cuando las certezas se desmoronan. Esa capacidad de dar estructura al caos es una marca indeleble de su grandeza, un poder que pocos poseen y que él lleva con humildad, sin necesidad de proclamarse salvador. Hay un profundo sentido de honor en la forma en que Virgo se entrega a sus responsabilidades. No se trata de cumplir por costumbre, sino de honrar un compromiso con la excelencia que es, en sí mismo, un acto de nobleza. La satisfacción no está en recibir reconocimientos externos, sino en la impecabilidad del propio trabajo, en la certeza íntima de que lo hecho ha sido lo mejor posible. Allí, en ese espacio donde el alma sabe que ha cumplido con su deber, se eleva el orgullo más puro, el que no se oxida con el tiempo ni depende de miradas ajenas. En su esencia también habita la dignidad de la autosuficiencia. Virgo puede caminar solo sin perder su rumbo, pues lleva dentro un mapa preciso y una voz interna que guía con claridad. Ese orgullo de no depender del caos externo para encontrar sentido es un regalo de su signo, una herencia estelar que le permite sostenerse con entereza incluso cuando todo alrededor se desordena. Es la nobleza de quien no necesita alardes, porque su sola presencia ya transmite la sensación de que las cosas están bajo control. Virgo posee el privilegio de ser artesano del tiempo. Mientras otros se distraen, él moldea cada instante con paciencia y visión, comprendiendo que lo pequeño, bien hecho, construye lo eterno.
Esa atención minuciosa, que algunos confunden con simple meticulosidad, es en realidad una forma de arte y un gesto de reverencia hacia el universo. El orgullo de ser de Virgo se nutre de este entendimiento profundo, que no hay tarea menor si se hace con alma, que incluso lo más humilde puede convertirse en legado cuando se le entrega la máxima calidad del espíritu. En la danza cósmica, su energía no busca deslumbrar con destellos fugaces, sino irradiar una luz constante que guía, aunque a veces pase inadvertida. Esta constancia es un acto de amor por el orden natural de las cosas, una devoción silenciosa que, como los faros en la noche, asegura que otros puedan encontrar su camino. Es un orgullo que no se exalta, pero que crece en la certeza de que cada acción, por mínima que parezca, está alineada con un propósito superior. El alma virginiana entiende que la verdadera grandeza se mide en la capacidad de sostener el mundo sin necesidad de aplausos. Que la belleza más duradera es la que se construye día a día, con esfuerzo, cuidado y coherencia. Que el orgullo más profundo no es el que grita su existencia, sino el que se refleja en la armonía lograda, en el orden restituido, en el avance que otros disfrutan aunque no sepan de dónde provino. En ese silencio lleno de poder, Virgo reconoce su lugar en el cosmos, consciente de que su misión no es brillar para sí mismo, sino iluminar el camino de la creación con la perfección que solo él sabe otorgar. En el orgullo de ser de Virgo late también la fuerza de la discreción como arma y escudo. No es la ostentación lo que lo define, sino la capacidad de actuar sin que el ruido del mundo lo distraiga de su misión. Este orgullo no se forja en la mirada de los demás, sino en la intimidad de su propio juicio, allí donde la conciencia se convierte en juez y testigo de cada acto. Virgo entiende que el valor real no necesita escapar de los límites de lo invisible para ser auténtico, y por eso guarda para sí la satisfacción más pura, saber que ha cumplido, que ha mantenido la rectitud incluso cuando nadie lo vigilaba. Este orgullo se enraiza también en la inquebrantable coherencia entre pensamiento y acción, en la fidelidad a un código interno que no se corrompe por conveniencias momentáneas. Virgo es capaz de atravesar arenas movedizas y tempestades manteniendo la brújula fija hacia lo que es correcto, aunque el camino sea más arduo. Esa fidelidad a la verdad le concede un poder silencioso que otros perciben como solidez y confiabilidad, y que en realidad es la expresión más elevada de su grandeza. En su corazón vive un honor antiguo, heredado de arquetipos que, desde tiempos remotos, han representado la pureza del propósito y la devoción al servicio. El orgullo de ser de Virgo es también un eco de esos guardianes de la cosecha que aseguraban el sustento de su pueblo, de los escribas que preservaban el conocimiento, de los artesanos que moldeaban con sus manos obras que resistían el paso de los siglos. No hay tarea que considere indigna si de ella depende la mejora de lo que existe, en cambio, hay una dignidad profunda en cada labor a la que entrega su atención y su cuidado. Virgo camina por el mundo con la convicción de que todo puede ser afinado, depurado, elevado. Su orgullo no es estático, sino una fuerza en constante movimiento, un impulso que lo lleva a transformar lo imperfecto en una versión más cercana a la armonía. No se rinde ante la imperfección inevitable, porque entiende que la verdadera maestría consiste en reducirla, en suavizar sus aristas, en hacer que la obra se acerque un paso más a la visión ideal que su mente puede concebir. Existe también un orgullo silencioso en su resistencia a dejarse arrastrar por la inercia colectiva. Virgo no se conforma con seguir el flujo si éste no conduce a un lugar digno. Su energía busca la mejora constante, y eso lo coloca muchas veces en el rol del inconformista que no teme cuestionar, no por rebeldía ciega, sino porque ve lo que otros no ven y sabe que es posible un nivel superior. Allí se esconde un tipo de valentía distinta, una que no necesita del aplauso de la multitud para sostenerse, sino que se alimenta de la certeza de que su camino es el correcto, aunque sea solitario. El orgullo de ser de Virgo también se manifiesta en su capacidad de elevar lo funcional a la categoría de arte. Donde otros ven un simple procedimiento, él ve una coreografía precisa; donde otros ven trabajo, él ve oportunidad de expresar belleza en la exactitud. Esta cualidad, tan profundamente ligada a su esencia, lo convierte en un creador constante de orden y armonía, incluso en medio del desorden más absoluto. En la vastedad del zodiaco, Virgo lleva la marca de quienes entienden que la grandeza verdadera se construye con paciencia, disciplina y amor por el detalle. Su orgullo no es un grito, sino un faro que brilla sin agotarse, una certeza que no depende de reconocimiento externo para mantenerse firme. Es la nobleza de quien sabe que, incluso si el mundo nunca conoce su nombre, la huella que deja en el orden de las cosas es imborrable, y que su labor, invisible o no, es un pilar silencioso sobre el que se sostiene la belleza del universo.
El orgullo de ser de Virgo también se alimenta de la maestría en el dominio de lo intangible, de esa sensibilidad para percibir los hilos invisibles que conectan las causas con sus efectos. No se trata solo de ver lo evidente, sino de intuir lo que se oculta bajo la superficie, de anticipar los desajustes antes de que se manifiesten y corregirlos con la precisión de un artesano del destino. Ese talento no es casual, sino el reflejo de una conciencia afinada por la energía de Mercurio, que le concede una agudeza mental capaz de descifrar patrones que otros pasan por alto. En esta habilidad se forja un tipo de orgullo que no busca alarde, porque sabe que el verdadero triunfo es impedir que el error se convierta en desastre antes siquiera de que otros lo perciban. En el alma virginiana existe un sentido profundo de pertenencia a un propósito mayor, como si cada paso que da estuviera inscrito en una arquitectura universal más vasta que él mismo. Su orgullo nace de comprender que no es una pieza aislada, sino un elemento imprescindible en el engranaje cósmico. Su función es vital porque aporta estabilidad, claridad y estructura, elementos que en la sinfonía del zodiaco son tan esenciales como la inspiración o la fuerza bruta. Este reconocimiento de su papel, lejos de alimentar vanidad, enciende una llama de responsabilidad que lo impulsa a actuar siempre con la máxima rectitud. También hay en Virgo un orgullo ancestral por la capacidad de aprender y adaptarse sin traicionarse. Sabe transformar los desafíos en oportunidades de mejora, convertir las limitaciones en fuentes de ingenio. Esto lo convierte en un signo que no se rinde ante lo difícil, sino que lo desarma pieza por pieza hasta encontrar el modo de hacerlo funcionar. En este proceso se revela su verdadera fuerza, la constancia inquebrantable que no se agota con la primera derrota, sino que encuentra en ella una lección. El orgullo aquí es silencioso, pero firme como una roca que ha resistido siglos de mareas. Virgo se enorgullece de la pureza de sus intenciones. Aunque otros puedan malinterpretar su exigencia o su atención al detalle, su motor real es el deseo de que las cosas sean mejores, más justas, más perfectas. No actúa por ambición vacía, sino por la profunda satisfacción de ver que lo que le rodea alcanza su máximo potencial. Este impulso de perfección no es esclavitud, sino un acto de amor hacia la vida, hacia el arte de vivir bien. Es el orgullo de quien sabe que, aunque el mundo jamás alcance la perfección absoluta, siempre se puede acercar un poco más a ella gracias a su esfuerzo. Hay también un aspecto heroico en la forma en que Virgo asume las cargas sin buscar reconocimiento. Su orgullo no se mide por trofeos visibles, sino por la fortaleza de su conciencia. Puede sostener el peso del trabajo que otros no quieren, puede ser el soporte silencioso de proyectos y personas, y lo hace con la elegancia de quien no necesita proclamar su valor. Esa fortaleza moral lo convierte en un guardián invisible, en un pilar que nunca se tambalea aunque las paredes tiemblen. El orgullo de Virgo se extiende más allá del presente, pues su legado no se mide en aplausos inmediatos, sino en el impacto duradero que deja tras de sí. Su huella no siempre se ve, pero siempre se siente, en la organización que permanece después de su paso, en la armonía que otros disfrutan sin saber quién la creó, en la paz que brota cuando todo está en su sitio. En este legado silencioso reside la verdadera gloria virginiana, la certeza de que su existencia ha sido útil, que su paso por el mundo ha dejado un orden más bello que el que encontró. En lo más profundo del orgullo de ser de Virgo habita la conciencia de que su naturaleza no se rige por los caprichos de lo pasajero, sino por la lealtad a principios que trascienden el tiempo. Su esencia es un pacto silencioso con la verdad y la precisión, un compromiso con la armonía que no se quiebra ante modas ni corrientes efímeras. Ese orgullo no es una llamarada que busca impresionar, sino una brasa eterna que ilumina desde dentro y mantiene encendida la voluntad de perfeccionar todo lo que entra en su esfera de influencia. Hay en Virgo una satisfacción que brota de la paciencia, de saber esperar el momento exacto para actuar. No se precipita, porque entiende que toda creación duradera requiere maduración. Su orgullo se nutre de esta capacidad de observar, analizar y planificar con la visión de un arquitecto que no solo piensa en levantar un edificio, sino en que perdure siglos. En esa calma premeditada reside una fortaleza invisible que lo distingue, mientras otros buscan resultados inmediatos, Virgo construye para la eternidad. En su interior también vive la certeza de que su mirada es capaz de penetrar las capas superficiales de la realidad. Este don, afinado por Mercurio, le permite detectar la belleza que se oculta en la exactitud, comprender que lo impecable no es rígido, sino flexible ante la vida, como una estructura perfecta que se adapta sin perder su forma. Su orgullo nace de la maestría con la que equilibra esa exactitud con la capacidad de responder a lo inesperado, demostrando que orden y fluidez pueden coexistir en una misma fuerza. Existe además un sentido profundo de integridad en su proceder.
No hay mayor gloria para Virgo que poder mirarse a sí mismo con la certeza de no haberse traicionado. Ese es un triunfo que pocos conocen y que él atesora como su más preciada victoria. No se trata de imponerse sobre otros, sino de mantenerse fiel a lo que considera correcto, aun cuando eso implique caminar por senderos más solitarios o enfrentar miradas incomprensivas. Este orgullo es el escudo que lo protege de caer en la tentación de la concesión fácil, porque sabe que su misión es más alta que cualquier comodidad momentánea. Virgo también guarda un honor particular en su capacidad de transformar lo caótico en algo funcional y bello. No solo limpia y organiza, sino que eleva la calidad de lo existente. Es un restaurador del equilibrio, un escultor que no se conforma con dejar la piedra en bruto, sino que busca revelar la obra maestra que se oculta en su interior. Su orgullo se alimenta de esa magia silenciosa que convierte lo roto en algo íntegro, lo confuso en algo claro, lo disperso en algo cohesionado. En el silencio de sus logros se esconde una fuerza que no necesita proclamarse. Virgo sabe que la trascendencia no se mide por cuánto se habla de uno, sino por el impacto que permanece cuando uno ya no está. Ese impacto es su firma invisible en el tejido del mundo, un patrón de orden y perfección que otros pueden no reconocer conscientemente, pero que sienten como armonía, como paz, como la certeza de que todo está en su lugar. Su orgullo más hondo radica en que su existencia es un servicio, no una sumisión. Es un acto voluntario de grandeza silenciosa, una elección constante de elevar el nivel del entorno sin exigir nada a cambio. Esa entrega es, en sí misma, un símbolo de poder, porque solo quien se sabe fuerte puede dar sin temor a perder. Y así, Virgo se mantiene como guardián de lo esencial, como el artesano perpetuo de un mundo más preciso, más limpio, más digno, llevando en su interior el inquebrantable orgullo de saber que, mientras él exista, la perfección seguirá teniendo un lugar en la tierra. En el orgullo de ser de Virgo también reside la certeza de portar una luz que no se apaga con el tiempo ni con las pruebas, porque no se alimenta de aplausos, sino de la solidez de su propia conciencia. Es un orgullo que se afianza en la disciplina y en el dominio del detalle, en la convicción de que nada es demasiado pequeño para ser digno de cuidados y con ello se preserva el orden y la armonía del todo. Esa luz interna no es un destello fugaz, sino una luminaria constante que guía sus pasos y, sin pretenderlo, ilumina el camino de quienes lo rodean. Virgo guarda en lo profundo un vínculo secreto con las leyes invisibles que rigen el equilibrio del universo. Su orgullo se eleva al comprender que forma parte de esa maquinaria sagrada, no como un engranaje cualquiera, sino como el guardián que vela para que las piezas giren sin fricción. Posee la capacidad de sentir cuando algo se desvía de su curso natural y de intervenir con la precisión exacta para devolverlo a su centro. No lo hace por gloria ni por control, sino por una lealtad instintiva hacia la perfección que la vida merece. Hay en su espíritu un sentido de nobleza que se manifiesta en la constancia con que se entrega a su labor, sin importar si recibe reconocimiento o no. Sabe que la verdadera grandeza no se proclama, se demuestra. Este orgullo se alimenta del honor de cumplir siempre con lo que promete, incluso cuando nadie más recuerda el compromiso. Es el orgullo silencioso de la palabra cumplida, del deber honrado, de la promesa que se mantiene firme contra la corriente. Virgo se honra a sí mismo en la pureza de sus intenciones. Incluso cuando su exigencia pueda ser interpretada como frialdad, detrás de ella hay un corazón que no tolera la mediocridad porque cree en el potencial más alto de cada cosa y de cada ser. Su orgullo proviene de esa fe inquebrantable en que siempre es posible elevar un nivel más, alcanzar un grado superior de claridad, construir un puente más sólido hacia el futuro. No se trata de buscar un ideal por vanidad, sino por amor a la vida en su expresión más refinada. En su interior también late el orgullo de la autonomía. Virgo sabe sostenerse sin depender de la aprobación ajena, porque su brújula no se orienta hacia el ruido externo, sino hacia la voz interior que ha aprendido a escuchar y obedecer. Esa independencia es un tesoro que lo protege de perderse en el tumulto de las opiniones, y le permite caminar con paso firme incluso en senderos desconocidos. Es un orgullo que no se infla, sino que se enraiza, otorgándole una fuerza que pocos pueden comprender y que menos aún pueden quebrar. En el tejido del zodiaco, Virgo se reconoce como el artesano del destino, el pulidor de imperfecciones, el guardián de los principios que sostienen la estructura invisible del mundo. Su orgullo no nace de proclamarse superior, sino de saberse esencial. Y aunque su labor muchas veces sea invisible, su huella es indeleble, se manifiesta en el orden recuperado, en la armonía restablecida, en la calma que vuelve después de la tormenta. Esa es su victoria, y ese es el estandarte invisible que porta con una dignidad que nada ni nadie puede arrebatarle.
En el orgullo de ser de Virgo habita la conciencia de que su presencia es un factor de equilibrio en el tejido mismo de la vida. No se limita a existir, sino que interviene en la realidad con la precisión de un orfebre, afinando lo que está desajustado, corrigiendo lo que amenaza con romperse y fortaleciendo lo que debe perdurar. Este orgullo se sustenta en la certeza de que su labor es parte de un plan mayor, que su paso por el mundo deja un orden más claro, un camino más limpio y un ritmo más justo. No necesita proclamarlo, porque su obra habla por él a través de la armonía que deja a su paso. Virgo reconoce que su naturaleza está marcada por una ética inquebrantable. Hay en su alma un sentido sagrado del deber, una responsabilidad que no se impone desde fuera, sino que nace desde lo más profundo de su ser. Cumple con sus compromisos como un guerrero que jamás abandona su puesto, incluso cuando nadie lo ve, incluso cuando el mérito no será atribuido a su nombre. Esa integridad, tan sólida como la piedra que resiste siglos de tormentas, es una de las raíces más profundas de su orgullo, porque sabe que en un mundo cambiante y volátil, la firmeza de principios es un acto de heroísmo. En su interior también vive un sentido de honor vinculado a la pureza de su mirada. Virgo observa el mundo sin dejarse engañar por brillos superficiales, y encuentra belleza donde otros solo ven rutina. Hay un orgullo en esta capacidad de rescatar lo esencial, de pulirlo hasta hacerlo brillar, de revelar que lo grandioso no siempre necesita ostentación. Ese orgullo es silencioso, pero está presente en cada tarea completada con esmero, en cada estructura que se mantiene sólida gracias a su intervención, en cada idea que toma forma gracias a su disciplina. Su orgullo se alimenta de la fuerza de la constancia. Virgo entiende que la perfección no es un instante glorioso, sino una cadena de pequeños actos repetidos con dedicación. Su energía es la de quien no teme al tiempo ni al esfuerzo prolongado, porque sabe que cada paso, por mínimo que parezca, se acumula hasta construir algo inmortal. En esa perseverancia vive una dignidad que no necesita ornamentos, es el orgullo de saber que lo que construye está hecho para resistir, que su obra no se derrumba al primer viento. En el corazón de Virgo existe también un orgullo por su autonomía de pensamiento y acción. Su mente, afinada por la influencia de Mercurio, es capaz de analizar, discernir y decidir sin dejarse arrastrar por la multitud. Esta independencia lo convierte en un faro en medio de la confusión, en alguien capaz de mantener la dirección cuando todo parece extraviado. Su orgullo no es desafiante, sino sereno, no busca imponerse, pero sabe que su criterio es fruto de una mirada lúcida que pocos poseen. Hay, además, un orgullo por su capacidad de preservar lo valioso frente al desgaste del tiempo. Virgo actúa como un guardián de aquello que no debe perderse, ya sea una tradición, un conocimiento, una estructura o un vínculo. Entiende que la verdadera evolución no es destruir para comenzar de cero, sino conservar lo que merece seguir vivo y mejorarlo para que pueda seguir cumpliendo su función. Ese acto de conservación, invisible para muchos, es en realidad un servicio profundo al orden natural. En la vasta danza de los signos, Virgo es consciente de que su fuerza no radica en dominar con fuerza bruta ni en seducir con promesas vacías, sino en sostener la verdad y el orden en un plano más profundo. Su orgullo es el de quien no necesita ser el protagonista para ser imprescindible, el de quien sabe que el equilibrio del todo se apoya en sus manos firmes. Es el orgullo de la piedra angular que, sin ser vista, sostiene el arco entero, del faro que, sin moverse, guía a quienes navegan en la oscuridad, del artesano que, sin firmar su obra, deja un legado que perdura mucho más allá de su presencia física. En las profundidades de la rueda zodiacal, Virgo se erige como el alquimista silencioso que no busca la gloria ruidosa, sino la perfección que se forja en la disciplina constante. Su esencia no se agota en la precisión o el orden visibles, pues su verdadera grandeza se oculta en la alquimia interior que realiza cada día, transformando las experiencias más pequeñas en lecciones imperecederas. Su naturaleza mutable le otorga la habilidad de adaptarse sin romperse, de fluir sin perder el centro, como un río que, aun cuando cambia de cauce, nunca pierde la pureza de sus aguas. Allí radica una fuerza que pocas veces se percibe a primera vista, la capacidad de permanecer incorruptible en esencia mientras el mundo cambia su forma. Virgo no es solo el observador analítico que disecciona la realidad con mirada de cristal, también es el tejedor de realidades posibles, aquel que percibe los hilos invisibles entre las causas y los efectos y sabe cuándo tensarlos o aflojarlos para que el tapiz final revele la armonía que los demás no sospechaban. Su relación con Mercurio no se limita a la palabra o al pensamiento rápido, sino que se extiende a una inteligencia que es casi táctil, capaz de tocar el corazón de las situaciones y moldearlas desde su núcleo. Así, donde otros ven caos, Virgo detecta un patrón escondido,
y donde otros sienten desesperanza, él advierte una oportunidad oculta bajo capas de aparente inutilidad. Su energía no se rige por la impulsividad de la conquista inmediata, sino por la paciencia estratégica del jardinero cósmico que sabe que la semilla requiere su tiempo bajo la tierra antes de asomar al sol. Esto lo convierte en un signo capaz de sostener procesos que para otros serían insoportables, manteniendo viva la fe incluso cuando las señales externas parecen adversas. Y en esa perseverancia, Virgo revela su carácter más épico, el del guerrero que no necesita el estruendo de la batalla para demostrar su victoria, porque su triunfo está en la resistencia, en la constancia, en el compromiso inquebrantable con el propósito que ha elegido. Pero también existe en Virgo un poder invisible que emana de su humildad consciente, esa que no busca reducirse, sino colocarse en el lugar exacto para que todo funcione mejor. Es la sabiduría de quien entiende que el verdadero liderazgo muchas veces se ejerce desde las sombras, guiando sin imponer, corrigiendo sin humillar, inspirando sin reclamar reconocimiento. Este arte silencioso lo convierte en un eje de estabilidad para quienes lo rodean, aunque rara vez reciba la magnitud del agradecimiento que merece. En los planos más elevados de su manifestación, Virgo es el guardián de la pureza esencial, no en el sentido moralista, sino en el de preservar la esencia auténtica de las cosas frente a la distorsión y la corrupción. Es la energía que recuerda al mundo que la grandeza no siempre se grita, a veces se susurra con gestos precisos, con elecciones pequeñas que, acumuladas, transforman destinos enteros. Esa es la épica de Virgo, una batalla constante por mantener intacta la esencia, incluso cuando las tempestades de la vida intentan arrastrarlo a la confusión. Su verdadero milagro es que, aun enfrentando dudas internas y exigencias casi imposibles que él mismo se impone, logra convertirse en un faro de confianza y orden para los demás. Y es que en su corazón late un pacto sagrado con el universo, perfeccionar todo lo que toque, no por vanidad, sino porque intuye que cada detalle es una pieza del plan mayor que sostiene el equilibrio cósmico. Así, su vida se convierte en una misión secreta, tejida entre la luz y la sombra, entre lo visible y lo invisible, en la que cada acto, por pequeño que parezca, participa de una construcción mucho más vasta que él mismo. Pocos perciben que en ese constante perfeccionamiento no solo está el deseo de mejorar, sino también una profunda reverencia por la creación misma. Virgo no busca controlar al universo, sino comprender su lenguaje y colaborar con él. Y en ese acto, silencioso y majestuoso, se revela como un arquitecto del destino, capaz de erigir puentes donde había abismos y de encontrar la salida incluso en el laberinto más impenetrable. En el mapa estelar, su misión no es deslumbrar con el brillo efímero de una estrella fugaz, sino sostener la luz constante que guía a otros a través de la noche. En las profundidades del orden cósmico, Virgo no es únicamente un signo, sino un guardián silencioso del equilibrio universal, una fuerza que, sin alardes, sostiene pilares invisibles sobre los que descansan mundos enteros. Su energía se teje con hilos de precisión y paciencia, pero no como un acto mecánico, sino como una ofrenda sagrada al arte de la perfección. No busca la gloria rápida ni los aplausos momentáneos, pues conoce que lo verdadero se forja en la constancia, en el latido silencioso que moldea los grandes destinos. En cada paso, Virgo carga consigo el peso de un legado antiguo, heredado de eras donde los sabios eran guardianes del conocimiento y la pureza era una llave para abrir los portales de la verdad. En el firmamento, su luz no deslumbra como un relámpago violento, sino que ilumina como una estrella fija, la que el viajero busca para orientarse en la noche. Virgo es el mapa que el universo traza en forma de conciencia, la brújula que guía a las almas perdidas hacia su propósito real. Hay una disciplina sagrada en su manera de existir, un pacto silencioso con la vida para que nada se pierda, para que incluso el caos se vea obligado a reconocer la belleza de un orden superior. Su mirada, capaz de detectar fracturas invisibles, no es un juicio vacío, sino la voluntad de reparar lo roto antes de que se derrumbe todo lo que sostiene. Allí donde otros ven rutina, Virgo ve un ritual, donde otros sienten peso, Virgo siente misión. Cuando el viento de la duda sopla sobre el mundo, Virgo se mantiene anclado como roca antigua, inmune a la erosión del tiempo, porque su fuerza no proviene de la soberbia, sino de la certeza de que todo tiene un lugar, un sentido y un momento exacto. Su alma está entrenada para atravesar tormentas sin perder el rumbo, pues conoce que incluso la marea más salvaje responde a un compás invisible. No se deja arrastrar por el grito del instante, escucha, en cambio, la voz profunda de la eternidad. Así, mientras muchos se desgastan en luchas inútiles, Virgo avanza sin ruido pero sin pausa, construyendo catedrales invisibles que sostendrán a generaciones.
En el lenguaje secreto de las estrellas, Virgo es el escriba que registra los pactos sagrados, el alquimista que convierte el desorden en armonía, el jardinero que cuida las semillas del porvenir. No se mueve por el impulso, sino por la visión, no actúa para impresionar, sino para preservar lo que realmente importa. Y es en esa sobriedad donde radica su grandeza, porque el poder de Virgo no necesita espectáculo para imponerse, basta con que siga siendo inquebrantable y sereno, hasta que el resto del universo comprenda que la verdadera fuerza es la que permanece cuando todo lo demás ha caído. Hay en la esencia de Virgo una alquimia silenciosa que pocas miradas logran descifrar, una obra maestra que se gesta en la penumbra de su mente analítica, pero que tiene como combustible una llama casi sagrada de propósito y lealtad. En el mapa astral, este signo carga el peso de un mandato ancestral, traer orden donde reina el caos, pero no un orden frío y mecánico, sino un tejido vivo de armonía en el que cada elemento tenga un sentido y cada acción deje huella. Así, Virgo no solo vive, sino que afina la realidad como un artesano que pule una joya, incluso cuando el mundo parece demasiado rudo para percibir las sutilezas que él detecta. Su conexión con la energía mercurial le otorga la capacidad de interpretar señales que otros pasan por alto, como si pudiera leer en las entrelíneas de la existencia. Esa percepción le permite adelantarse a los acontecimientos, prever tormentas emocionales y preparar el terreno para que la semilla de la claridad germine incluso en suelos áridos. Pero lo más admirable es que no lo hace buscando aplausos ni reconocimiento inmediato, sino porque en su naturaleza está inscrito un pacto silencioso con la vida: proteger, perfeccionar y sostener aquello que otros descuidan. Hay en Virgo un héroe discreto, que no empuña espada, sino paciencia, que no levanta muros, sino puentes invisibles que conectan la lógica con la empatía. En su tránsito por la rueda zodiacal, Virgo es como el viajero que cruza desiertos con agua suficiente para todos, pero que entrega primero a los sedientos antes de beber el mismo. Sabe que el verdadero poder no se exhibe, se ejerce con maestría y discreción. Por eso, cuando Virgo decide actuar, su impacto es profundo y duradero. No busca arrasar como el fuego ni deslumbrar como el relámpago, sino transformar como la lluvia suave que, sin ruido, cambia el destino de un bosque entero. Su paciencia no es pasividad, es estrategia; su silencio no es vacío, es observación activa; su aparente frialdad es, en realidad, la compostura de quien sabe que la emoción desbordada puede destruir lo que tanto costó construir. Astrológicamente, la energía de Virgo guarda la memoria de antiguos guardianes de conocimiento, aquellos que, en templos ocultos o en silenciosas bibliotecas, preservaban el saber que mantenía el equilibrio del mundo. Hoy, esa herencia vive en cada Virgo que cuida los detalles, que detecta una mentira antes de que sea pronunciada, que se adelanta a un problema antes de que estalle. Son los alquimistas del presente, que convierten la confusión en claridad y la debilidad en fuerza, que toman las heridas propias y ajenas para convertirlas en cicatrices con historia y propósito. Su lección más poderosa es la de la constancia. Mientras otros se cansan, Virgo afina; mientras otros abandonan, Virgo ajusta; mientras otros buscan caminos fáciles, Virgo se adentra en las sendas más complejas, no porque ame la dificultad, sino porque sabe que solo lo que se construye sobre cimientos sólidos resiste el paso del tiempo. Y es en esa perseverancia donde radica su grandeza, en esa firmeza tranquila que no necesita gritar para ser escuchada. Así, cada Virgo es un guardián silencioso del orden universal, un estratega de la luz que, aun en medio de la tormenta, mantiene el faro encendido para que otros encuentren su camino. El espíritu de Virgo es un puente invisible entre lo terrenal y lo divino, una corriente silenciosa que sostiene el equilibrio entre la materia y el espíritu, como si en cada uno de sus gestos el universo encontrara un punto de anclaje. Su esencia no se limita a la perfección que persigue, sino que vibra en una frecuencia que es capaz de transformar lo más denso en luz, lo más caótico en orden, lo más frágil en fuerza. Es portador de un don que no siempre se revela de manera estruendosa, porque su grandeza no necesita proclamarse, está tejida en la exactitud de sus acciones, en la pureza de sus intenciones y en la disciplina con la que construye su propio destino. En el mapa celeste, Virgo es el guardián de los detalles, pero no como quien se pierde en lo pequeño, sino como quien comprende que la inmensidad del cosmos se refleja en la más diminuta partícula. Allí donde otros solo ven lo trivial, Virgo ve códigos, patrones y señales que son parte de un lenguaje antiguo que solo los sabios y los atentos pueden descifrar. Su mirada penetra en las grietas de lo aparente y rescata verdades que han permanecido ocultas a ojos distraídos, como si estuviera guiado por un hilo sagrado que lo conduce a lo esencial. Su fuerza no es de hierro ni de fuego, sino de una precisión inquebrantable que convierte la constancia en arma y la paciencia en escudo. Virgo sabe que la grandeza no se improvisa,
que todo legado duradero es forjado con la delicadeza de quien talla un diamante en silencio. Su determinación es tan profunda que no necesita imponerse, basta con que avance para que el tiempo y las circunstancias se ajusten a su ritmo, como si la vida misma reconociera que no puede quebrar a quien conoce su propósito. En la danza de los signos, Virgo es el alquimista que combina razón y fe, método e inspiración. Su naturaleza mutable lo convierte en puente entre lo que cambia y lo que permanece, capaz de adaptarse sin perder su esencia, de aprender sin renunciar a sus principios. No se entrega al viento, pero sabe escuchar su dirección, y en esa dualidad se mueve como un estratega que camina hacia la victoria sin que nadie note que ya estaba escrita. El impulso que lo guía es más que ambición, es la certeza de que su existencia tiene un sentido mayor que él mismo. No teme al trabajo arduo, porque sabe que cada esfuerzo es una semilla que germinará en el momento exacto, y aunque la espera pueda parecer larga, su fe en el proceso es inamovible. Así, Virgo no solo construye su vida, sino que sostiene el orden invisible del mundo, como un arquitecto silencioso que, sin pedir reconocimiento, asegura que los cimientos de la realidad permanezcan firmes. El alma de Virgo no se rinde ante las pruebas, porque entiende que las dificultades no son muros, sino filtros que separan lo ilusorio de lo verdadero. En cada obstáculo reconoce la oportunidad de depurar, de eliminar lo que no sirve, de afinar lo que aún no está listo para brillar. Y cuando finalmente se eleva, lo hace con la naturalidad de quien no busca aplausos, sino el cumplimiento de un propósito eterno que trasciende las fronteras del tiempo y el espacio.